Фермерон хӕдзарад Фарнӕн Знауыры районы цӕрӕг Джиоты Рустам бындур ӕрӕвӕрдта 2007 азы, балхӕдта инкубатор ӕмӕ цадӕггай скодта лыстӕг къахвоз. Ныромӕ не рауадзгӕ продукци хорз зонынц нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, ӕлхӕнынмӕ йӕм бацӕуынц бынатмӕ дӕр, афтӕ ма уӕй дары гогызтӕ дӕр. Иу азы мидӕг ын бантысы нӕ базарадон объекты 2000 сӕры ауӕй кӕнын, сӕ уӕз астӕуккаг нымадӕй вӕййы 70 килограммы. Азы кӕронмӕ ма сӕм куы базилы, уӕд свӕййынц 25 килограммы онг. Гогызы фыдызгъӕл адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕндавы хорзырдӕм, фидар ын кӕны йӕ иммунитет. Сой та дзы ис хӕрзчысыл, хуыйы ӕмӕ стуры фыдызгъӕлмӕ абаргӕ. Уымӕ гӕсгӕ нымад цӕуы диетикон продуктыл. Фермерон хӕдзарад райтынг кӕныныл Рустамӕн ӕххуыс кӕны йӕ фырт Руслан. Астӕккӕ дӕр нӕм ис иу мин карк, айк ӕфтауынчмӕ цӕвӕй кӕнӕм ам бынаты местный населенийӕн. Кӕд базары ӕмӕ магазинты вӕййын байдайы карк 700 рублей, иу мин дӕр вӕййын байдайы праздникты, уӕд мохмӕ ӕргътӕ нӕ ивынц, постоянно нӕм вӕййын байдайы ӕргӕвст карк 400 рублей, 500 рублей. Удгасӕй дӕр можно хӕссын. Стемӕ бафтыдтам гогызтӕ дӕр. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъӕуы чи сӕры, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дара хӕдзары йӕхи фаг. Карк, фос, сыгъд. Ацы аз та фыд ӕмӕ фырт сфӕнд кодтой урсаг ӕмӕ фыдызгъӕлы продукци реализаци кӕнын дӕр. Балхӕдтой ставдкъах фос французаг ӕмӕ англисаг мыггӕгтӕ Монбельярд ӕмӕ Герефорд. Руслан зӕгъы, зӕгъгӕ, Монбельярды мыггагмӕ хорз зылд куы уа, уӕд ӕхсыр кӕны фӕндзай литры онг. Афтӕмӕй дыууӕ азмӕ сӕ бон суыдзӕн республикӕйы цӕрджыты цасдӕрбӕрцӕй урсаг ӕмӕ фыдызгъӕлы продукцийӕ ифтонг кӕнын. Сорокчи у французский порода Монбельяр, дӕстасты английский порода Герефорд. Ӕмӕ фӕнды хсыры направленийы кусӕм. Хсыр у дженис, сыгъд у дженис, именно сты молочный порода. Хсыр дӕр кӕнынц бирӕ. Хсыр вӕййын байдайы жирный, именно сыгъдӕн у хорз. Уӕнгуытӕ та балхӕдтам откормӕн, садкорм сӕ кӕнджыстӕм ӕмӕ фидар афтӕ джизайӕ уӕй кӕнджыстӕм бынаты местный население. Ашы фос нӕ къухтӕ дӕр бафтыдысты зынтӕй, нӕ цӕуӕй кӕнын байдайынц хозяйствотӕ, сӕхицӕн сӕ узын байдайынц. Уӕддӕр ӕрластам ӕмӕ сӕ хом фылдӕр кӕнджыстӕм ӕмӕ сӕ развивать кӕнджыстӕм уже нӕхуыдтӕг дарддӕр. Джиоты бинонтӕ ставдкъах фосдарынӕн сарӕзтой хорз уавӕртӕ, самадтой сын хъарм ӕмӕ райдзаст скӕт. Куы сӕ сбирӕ кӕной, уӕд сӕ цӕрджытӕн уӕй кӕндзысты дарынӕн. Уыдон ма кусынц цалдӕр фӕдыздӕхты ӕмӕ ӕрмӕст фосдарды ӕмӕ маргъдарды хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ ма архайынц зӕххы куыст кӕныныл дӕр. Ис ма сын хъӕрмуатон хӕдзарадтӕ, цыран ӕрвылаз дӕр ӕркӕнынц пъамидорты 10 тоннӕйӕ фылдӕр, настӕ ӕмӕ ӕндӕр халсӕрттӕ. Бирӕ хорз фӕндтӕ ис Рустам ӕмӕ Русланмӕ, ӕмӕ архайынц уыдон царды ныппиноныг кӕныныл. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.